Къуекъо Налбый. Кимэ ощхыр къырещэкӏы. Тыгъэр лъагэу нэстырыгъ. Кимэ тхылъым кӏэрысыгъ. Жьыбгъэр къепщи, пщэсыр къэси, зэкӏэм ощхыр къыхидзагъ. Щагум псынкӏэу ар рычъагъ, къакъыр къогъум къолъэдагъ. Мэгуӏапэ, чэу шъхьапэм тып-тырыпэу щылъэтагъ. Тенэчышъхьэм шъхъы пытакъоу тыжьын лъакъоу дэчъэягъ. Къечъэхыжьи, ӏупчъэу-ӏупчъэу теуагъ Кимэ ишъхьангъупчъэ. Чыжьэу-чыжьэу сыкъэкӏыгъ, къинэу-къинэу сыкъэсыгъ, гъоткӏо-гъуаткӏоу, псыхъо минмэ, гъоткӏо-гъуаткӏоу, хыор инмэ, мэзы кӏырмэ, ныджы стырмэ, гъоткӏо-гъуаткӏоу защысӏэти, бэрэ-бэрэ гъогу сытети, сэ шъуичылэ сыкъэсыгъ. Ау сылъыхъозэ сыпшъыгъ, Кимэ цӏыкӏу, къэгущыӏ, сэ сиунэ тыдэ щыӏ? Сызэупчӏырэм цау-цау, сызэлъэӏурэм шъхъау-шъхъау, тӏапӏ-тӏапӏ, тхьэпэ шхъуантӏэм, кӏыпӏ-сыпӏ, нэпкъ натӏэм. Тенэчышъхьэм тӏыкъ-тӏыкъ, лэджэнычӏэм цӏыкъ-цыкъ. Къурэу быбрэм сылъычъагъ, чэтжъыер есфыжьагъ. Гъогунэ сапэм сыришъугъ, Псынжъ закӏэ сыкъышӏыгъ. Чъыгыжъ гъугъэм гъумытӏымзэ слъэкъо цӏыкӏу тыриутыгъ. Кимэ цӏыкӏу, къэгущыӏ, сэ сиунэ тыдэ щыӏ? Сыкъэкӏуагъ сэ, фабэу, фабэу, сыкъещхыщт сэ, гуапэу, гуапэу, чӏыгум тетба къысфэягъэ, сыкъэсыфэ къысэжагъэ. Зэгу, ыӏуагъ Кимэ цӏыкӏу, къысаж, зыми о умыкӏу. Кимэ унэм къилъэтыгъ, ощхэу фабэм къеутысэхрэм, ощхэу гуапэу къечъэбзэхрэм ыӏэ псыгъо ыубытыгъ. Кимэ мачъэ, ощхыр мачъэ, мары, ӏуехы ащ хэтапчъэр. Нэнэжъ бэрэ къыожагъ, сыдэу ощхым тыфэлӏагъ. Чӏыгур гъугъэ, боу дэгъугъэм ощх къещхыгъэмэ ыӏогъагъ. Мыр къэбаскъ, мыр натрыф, щыбжьый, къоны, анджырэф, нэшэбэгу, къэпыраз, узтещхэщтыр хатэм хиз. Къещх, къещх, быбэтэхыу, тещх хатэм, утысэхыу. Ощх утысэр къэгушӏуагъ, хатэм псынкӏэу дэлъэдагъ. Къэбэскъашъхьэм, фыжьэу, фыжьэу, щыбжьый хьасэм, плъыжьэу, плъыжьэу, шхъуантӏэу, шхъуантӏэу, къоным, бжьыным, натрыфышъхьэмэ тыжьынэу, ощхыр бэрэ атещхагъ. Ащ нэужы лъэкъо псынкӏэу губгъо хасэм хэлъэдагъ. Кимэ мачъэ, ощхыр къещхы, ощхыр мачъэ, Кимэ мэщхы. Семчыкыр, коц кӏырыр, нэм фэмыплъэу мэз шъолъырыр, псы нэпкъ натӏэр, пцел шхъуантӏэр, чэм ӏэхъогъум игъэхъунэ, джары ощх о уиунэ. Кимэ ощхыр къырещэкӏы, хатэр мэкӏы, хьасэр мэкӏы, мэзым кӏырэу зиӏэтыгъ. Шъозэтехьэу, шъозэтекӏэу лэгъупкъопсыр къэшӏэтыгъ. Кимэ ядэжь къэкӏожьыфэ нэфэу ышъхьагъ ар итыгъ. Шӏошӏы жъугъэхъу, сыпцӏыусэп, къэслъэгъугъэр къэстхыжьыгъ.